Excuse me. Mga kasimanwa, live man kita iya sa aton kara nga Kalibo Municipal Cemetery, no? Makita naton, matutawhay man iya kara sa aton area. Pero aton nga trapiko kaina sa guwa hay medyo kaabo-abo aton kara nga mga saeakyan, no, nga nagabiyahe makaron. Ag naman do aton kara nga katapo it BFP ag Kalibo PNP. So, nagapasaeamat man kita sa aton kara nga BFP, no, Kalibo, kay may anda kara nga free water nga ginatao sa mga nagaagto iya kara sa aton nga Kalibo Municipal Cemetery. Dikara, matutawhay, wa man nani halos it tawo, no, mga kasimanwa. Ag masking mainit ngani, no, kay anong oras eon man da, mainit eot-a gid ro nga area. Si nanay. Si nanay. Maliko kita dikara. O, iya man daton kara nga mga katikista, no? Offered by Mr. and Mrs. Gawan. Kung aton ta ngani, no, mga kasimanwa, nga ikumpara rong abo gid abi mana nga mga nagaagto dati kaysa makaron, medyo mas abo ta dati, mga kasimanwa. May magasa dikara. Mass for our beloved departed, Alicia Pama, Rodolfo Pama, Jenny Francisco, Taidi, Lori Taidi, Alex. So, may mga kasimanwa pa man kita nga nagapadayon pa mat-a nga nagabisita makaron nga oras, no? Maski nga mainit, mga kasimanwa, nagadaea mat-a sanda sa anda karon nga mga bugak, no? May iba ngani kita kaina nga nakita nga nagasago-sago eon naman mismo, no, sa sueod, mga kasimanwa. So, abo man ngani nga nagabaligya it mga kandila, mga pagkaon sa guwa it Kalibo Municipal Cemetery, mga kasimanwa. Ag so far, matutawhay man. Ag iya man, di man maduea rong presente ro aton kara nga katapo it Kalibo PNP ag BFP Kalibo. So, kung kamo hay mag-agi sa may prente it aton kara nga BFP Kalibo, nagatao sanda ron, mga kasimanwa, it free nga bottled water. Orlando Lau, Reynaldo Flores, Benedict Ligayo, Adelfa Repas, Godofredo Ripi, Carmen Cruz, Juanito Cruz, magasa abi dikara nga area, so aton karang Offered by Marlene Lau and family. Magasa gid. Pagapos kita. Iya man kita sa may aton kara nga Kalatuchi Road, mga kasimanwa. Iya man do aton kara nga MDRRMO Kalibo. So, raya ra sitwasyon iya sa aton kara nga may Kalatuchi Road, mga kasimanwa. So, may mga nakabutang nga mga tent, no, dikaron naka-posting do aton kara nga mga katapo it kapulisan, aton kara nga mga rescuers, ag mga medical team, mga kasimanwa. Gin-ano ha, gintrangkahan do aton kara nga may Calatucci Road, mga kasimanwa. Butangan it raya karon nga harang para nga uwa it saeakyan nga magsueod dikara, mga kasimanwa. So far, no, matutawhay ag bukon man gid it masyadong maabo pa makaron nga oras rong mga nagaagtunan iya sa aton kara nga Kalibo Municipal Cemetery, mga kasimanwa. So, daya anay, no, ro aton kara nga situational report magaling iya kara sa aton nga area of responsibility, sakay it patrol with the kasimanwang Jerome Lastimosa, with the kasimanwang Vanessa Paderes, ako man si kasimanwang Jenelyn Ganot, Energy FM Kalibo, kasimanwa ko, palangga ko.